Okorokana ng'a executive oboteneneri bw'ecounty ase omogavana yamerire abange babe ba MCA naende okorora ng'a oversight role yabo terarorokana of late abange bagoteba ase omobwekano ase neng'ana ere ase ekegambero anene the Kisii County Public Service Board aba MCA mbesogetie barwe ebirengererio biabo kobwatekana anene nenchera eke omoyega oria onyarete gose engwana eria yanyarete koba gekoirwa is it true? Timanyeti monto orankanie buna omoe MCA inche, gocha isiko gokwana ekere ndoche egento kere bobe. Yes. Naende goika totware demarcations ya engagements togokora, ebinto mbire omoe MCA nakwane bire under my purview, bire under my level, na ebinto mbire bire ninkwana bire igoro yane bita ntanyare ko make any influence. Ekemo bono kiaba buna eke kinagotebia kia reshuffling of ministers. Inki nakwane? I'm not an appointing authority. The governor is in charge. Ororire ng'a abanto aba Hamis togonkonya ase egento eke, nakobekire ase gete. Yes. Abwo omo MCA your voice is, is immaterial, notakwana. Number two, ekere eng'ana ye service board yachete, you know we have committees in the assembly. Committees chiria chire assembly echinka the high court of Kenya. Buna ecommittee yane ngoikaransa ya trade, eki togoetia ororo, no ogo nkoti orakeire of appeal, tari koti ya Tari koti high ya court. kawaida. That is the truth. Yes. Ah, ekero tobwate labour committee, o- omonto omwananchi oretire epetition gocha ase ecommittee, otebire eservice board eye nekorete emistake number one, number two, number three, mpaka enamba ya omoiso. Yes. Ecommittee eye yaikaransire ebikao zaidi ya ikomi, abwo bare obeteteire, bakwanire bakorire. Ecommittee yarure eruling ng'a toroche ecommittee eye yaani eboard Eboard, eye yes. tekoreti buya. Ase aka grounds echi buna twatebigwe na buna twarigereirie abanto barikire vis a vis advertisements chitakorire for example, omonto orikwa. Nkwaigwete mosiko egavana egoteba ng'a abanto ebarikire b'ebiregita gose na ikomi, ebiregita bire bibere. Yes. And many other things biria biakwanetwe. Bagaprove ng'a they were okay. So they kicked them out. Ekero ecommittee eria yaretire report in the assembly, yatebirie members how the issues have been done, buna bakore buna members babere convinced, it's not necessarily to oppose what you have concurred. Omweshimiwa tiga toratigera. Niki omoiso Yes, yes. mbabwate a legal leeway Yes. gose mbabwate a legal leeway ekere barorire ng'a ah, ecommittee eria ya- ya bunge Yes. tebakorereti justice ebakogenda eko ekoti Yes. eye bono ya kawaida ekoti ya kawaida ya isiko iga iga na ekoti eyio nkagete yatugute ekina kiabo ah, if I'm not wrong bono igo it means aba MCA egokira na na ekoti ya isiko Temirete ng'a mbare gokora oversight role yabo. yes oversight tari gopinga kera egento.